Arestado ang sarong 38 anyos na lalaki sa pigkasar na Manhunt Charlie Operation kan Caramoan Municipal Police Station sa Barangay Tawog, Caramoan, Camarines Sur, alas 3:30 nin hapon kan nakaaging Sabado, Nobyembre 25. Binisto ang sospek sa ngaran na Jose, may agom asin residente kan Barangay Gata kanao ng Bita na Banwaan. Susog sa impormasyon na atubang ang sospek sa reklamong panlulugos na pigsunad mismo kan biktima na aki kaini. Sigun sa hepatura kan Caramoan Municipal Police Station, kan matunugan ninda na nag-uli ang sospek sa mga kaparyente kaini sa Barangay Tawog sa naunang Bita na Banwaan, tulos sindang nagkasar nin operasyon asin inarestar ang sospek. Sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Randy Carlo Gobot, ang presiding judge kan RTC Branch 30, 5th Judicial Region, San Jose, Camarines Sur na pigpaluwas kan Agosto 25, 2024. Kasabay kan pagkakaaresto kan sospek na kumpiskar man sa iya ang sarong Smith & Wesson caliber 38 revolver. Ito po ay ma'am, inuli namin noong February 28, 2023 dahil sa reklamong rape po ma'am. Yung WATPD namin, nag-dispatch po ng tao para itong tao na to mahuli dahil ni-rape yung anak niya. So pag-responde po ng kapulisan namin dito, siyempre alam naman po ninyo na yung standard operating procedure po namin para sa safety ng lahat, sinakap-kapan po yung suspect. Pagkap-kap po, may nakuhanan po ito ng baril. Sa presente, nasa kustudiya na kan Caramoan MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.